Лукъманул Хьакима весет до шен кӀанте. Шен кӀанте санна вайга а до цо и весет. ХӀай сан кӀант, пайхамарийн Ӏилманех ша Ӏамийна бархӀ хӀума дӀаэцалахь. Ламаз тӀехь дог ларделахь, нехан чохь бӀаьрг ларбелахь, шуьна тӀехь гай ларделахь. Нахана юкъахь дош ларделахь, нахана айхьа дина дика а ма дийцалахь, наха хьайна дина вон а ма дийцалахь. Делий, пайхамарий хьеха а велахь, Далла гӀуллакх делахь. И бархӀ хӀума хьан сий дийр долуш ду хьуна. Кхин бархӀ хӀума ду хьуна хьан сий дойур долуш. Кхайкхаза нехан шуьне ма эхалахь, Делан дуьхьа доцуш гай дуьхьа. Нехан чу хьо хьошалгӀа ваханчу заман чохь церан чохь йолу эрчонаш гучу ма яхалахь. Шина стага деш долчу къамелан юкъа ма кхийссалолахь. Хьайга далуш долу дика гӀуллакх ца деш ма Ӏелахь. Вочу нахера сийлалла а ма лехалахь, зулам дечу нахера дикалла а ма лехалахь. Хьайца там боцчу нахаца охьа а ма гӀийшалахь, бохь бух боцчу гӀуллакхана тӀаьхьа а ма валалахь.